Bennett North Mizoram District clear to te in Java in Jabele vek ole vein hi me ni khat sang ni som ni pani pathian ni ani a tun huna hian PG Higher Secondary School Principal kawmna hun kan nei do nani ama sain Jabele ama sain nang ma self introduction min han pek saklatiro kaming hi Evan.JH Malsawmdawngliana ania tlang nuama tuna hian kanom me kani hian zona te kan hanin zon ngal mop mop mai nga zona pakhat na tan hian PG Higher Secondary School a hian ingtika nge principal mo phurna ilak Evan nal chuan moi sai lo kha a pension April nikhat sang ni le som le pakua khan pension ni khan mo phurna hi kala chunjom ve nga la chon joining report a po principal mo phurna kala khi April nikhat sang ni le som pakua ani lam me ti chuan zona dot le tan hian PG Higher Secondary School din chan hun le school deficit al hlan kai ani hun le higher din ani dan sang te khamin han soi sak le ta che alom hle mai alom thu kan han soi ma sa te ang pen na chung ko chunga lom thu kan han soi ma sa duwa hei PG Higher Secondary School chung chang han soi na hun thade mai te min han siam saka kalom hle ni chuan hei PG Higher Secondary School hi February ni sang zakua somriat le pasari khan PG High School Pentecostal Gateway High School tia bultran ania chuan ni som ni le pakhat thlasari sang hat zakua somriat le pasaria sarkar atangin phalna hi kan hmuwa chuan hunan ron kal le det takum sari nu April ni khat sang zakua som ko le palia PG High School kha deficit ni sarkarin lo lata a chuanin adin tantir hian higher ala lowa tin high school hi pol ri tatanga pol som ani hun lai ani a tiang chun hun rai tak kan kal nuwa kum som ni le pasari zat aliam nuwa sang ni le som pali khan higher section hidin le ani a chuan PG High School ti kha Pentecostal Gateway Higher Secondary School PG Higher Secondary School tia lam le riat alo ni ta ani chu voini thlenga ming le kan kal dan chu ani ta ni ani le headmaster le principal lo ni to zong ta kha min han soi sak le la headmaster masaber hi pu h0 hing lowa ania saha zakua somret le pasari atangin he mo purna hi alatana di chuanin a pension thleng sang ni le som pathum thleng khan headmaster ni in pension ati chon sang ni le som pathuma evan lal chuan moi sai lo kha headmaster turalak ania chon sang ni le som palia higher din alo ni khan principal mo phurna achunga an lale tanga la achunga lo tlale tanga la ti chuanin sang ni le som le pathum atanga sang ni le som bukua a pension thlengin principal mo phurna ala ti chuan a pathum na tan ke in sang ni le som bukua tangin April ni khat atangin principal mo phurna hi kala chunjom vele ta ani le chuan zona do le tan hian tuna hian thok tu te din mun min shil them tuna hian in high school b ka hian in zirtir tu hi panga zirtir tu panga en oma tisun sarkar hian in Mizoram sarkar hian in hindi teacher hi pahni ronda bellea tisun pasari ang kan oma tisun in non teaching staff hi pahni kan nei boka LDC le 4th grade kan neya tisun higher section a hian lecture hi paruk kan nei boka tisun tuna thok tu te hi kan vain som le paruk kan nia kan lom ve hle ani tin anuam po kan ti ve hle ani school a hianin an hlim tlang hle ani chuan in ani le school a in zirtir dan tlang pe kha min han shile te che sha ta chak om reu mai sarkar in ruam honna ron siamangin routine te po hi kan han kalpuya hemi piala ma hianin thanem ngai na awangin staff meeting te kan han neya chuan jing lama te hian morning class extra class te kan kalpuya exam don na ya phei chuan tin chanulama hianin extra class tlai lama hin kan kalpui boka so tiang chuanin thai top in thanem ngai takin kan kalpuya tin a chang phei chuanin inrin nia te po hianin school hi kan kalpui thina an zirtir tu te an thanem an ngai em ma chu tiang chuanin kan kalpui thina ni
chale mai chuan le Goshen school ani angin zirna pia lama malak na eng ange in nei puichin masabelin devotion hi kan ngai poimo hle maya kartin voi ni devotion hi kan neya Monday ya le Friday yaison devotion a hianin chair na thok tu turte tran tu turte no panga chang te kan han ruata tin speaker tur hianin zirtir tu te mei ba ka kan district ko ran pui roi tu te tin bial tu pastor te department roi tu te le tir ko tele rongbol tu poimo tak tak ba ka managing board member te hi kan ko lu thina anin pathian thu tha tak tak kan zirlai no pangte an ron hril thina kan lom le ani tin chumi ba ka chuan kan zirlai no pangten engemo humsual te an dai lo na turin malak na sang kan nei ve thina sarkar lam te po kan au ve thina presentation te sarkar atang ron neya tin hei drugs mansul chungchanga kan no pangten him theina turin a that lo zia te school ate presentation le powerpoint mangtein an ron nei thina kan lom hlea tin chung ba ka mason na tur sang pon lama tangin sarkar ina room hanna siam te hi an lo zom vek ve thina ni tin hai Goshen school ani angin kan han soitel le du chu zuk le huam rui thei thila hian kan strict ma kan school hi helam panga engemo mingchian na nei phei hi chu action po kan lana thei viu ani kan rem tilowa chan chu Goshen school ani awain kan no pangte hi hetiang lama an filim vek ki kan duwa discipline po kan keng ko tha hle tin discipline kan king ko ba ka hian Goshen school ani angin tong trai na hi kan uara thei to pin kan no pangte hi helam panga lo filim lo pal anom poin pathian nena te kan dil puya an lu chunga kun ngata tong trai te po hi kan no pangte hi kan nei nual ani chutiang chunin ma kan la ani malak na ro puichin he mai ani chuanin school building hi sakchat tumna emo malak na omem hei kan school building hi salai kan school bulvela kal thin te chuan kan mu thin sang zakwa somriat le pasari le somkoin karvela kan building so sak alo ni to rei to le maya sak that po kan duwa ma po kan lana sa tin hei district board zom taka te po hian kan thlen thina district board po hianin min ngai poimo sak hle maya school kan sak theilo na chan bul ber chu kan ko ran ram abuaya wang hian ya sans ko chung pole pali le kuanga chowa ko ran in har sanna kan to wang khan kan building po hi kan khoi theilo reng kha ania te chuan tun na ya hianin ma kan han la le a mun ma te hi kan son mai don mi o ti ngai dan te kan neya district board zom taka te po agenda kan han neya ni pon min han en pui zunga mun sang te kan han en kuala amoro chu har sanna engemo lo omle thina chu wang chun kan building po hi kan sa tha thei hri lowa tuna po henin sak that dan tur kong hi kan ho tu te hian min ngai tu puina sa le maya kumin chawa po hian malak dan tur te po hi kong zona thalo mo tin ro man na ta chu kan han siam le building hi tle min alo lui to tin pathian khong ena zara no pangte kan lo than nem chho ve pathian Malsawmna kan donga kan leng lo lek thina Goshen school ani awang hian admission hi nar hi kan nei ngai lowa a thei phot chuanin kan admission ti hun laya ron dil te chu kan lo admit thina wangin no pang kan lo than nem dewa han to deuh chang te po hi kan nei thina chu wang chuan a building hi sak that hi angai emema sarkar lam po hian min ngai poimo saka nikum masa chho chang ni le somni kami lockdown bo ruwa ka po khanin joint director education department tele samagra kan director te po an ron kala school building sak that theidan kong te po min ron zon puya amoro chu ko thil te ani awangin ma alak thei tak lawa ani pon poi anti hle maya tuna hianin engpo ni se kan ho tu tenen malak theidan kong aum lo mo ti in ruwa man na ta chu kan siam le me kani zona dodlia hianin kal lengal mol meila Goshen in zirna school adin hi enge cha itm na mangai da mi shil theyem Goshen school an handina an han kalpui hi a thle maya theini phaise kan mission field tele mun sang a hianin school hi din hi a tha ka tia
ramlak nan po hina thakhup mai hei ko ran then khat kan bulvela mi te phei chuanin damdawi in lampang te tikhan thei top in man la school lama thei top mala ten oma kini kan ko ran po hian ma kan han la chove a tuna hian school kan han din ania hei not Mizoram district a hian district ina en kol ko ran chu keimani chau hi kan school chu keimani chau hi kan nia chu wang chuanin ka ngai tu thina school din hi he aina sazo ka mala khi a tha ka tia a chan chu ramlak na meiba ka rongbol na poimo em mai ania rongbol na poimo de mai thatak mai chu school din hi ania school kan han dina mira theile har sa jok fi sang lu tuklo te kan lo la ka wangin khatiang kan tran pui theina tur kha ania wangin a pakhat na chuanin khami konga khan tha ka ti em ma tuna po hianin kan school a hianin monthly fee te lak mumal awm lo hayar hi private ani wangin kan la chu potlem te cheng zani lek kan la thakata hian a ming chawin school then kada chun sang tel tak me monthly fee hi lak ani to a chu wang chuanin kan ko ran member ngei te tan po sumle paila mahar sana nei ten he school hi tuna hinaron pan chho me ka an lok puin kan lok pui e mani tin apani le na chun rongbol na kati kha kan han soi zau le anga hei rongbol na konga hianin nasadakin ko ran po hian ma la tuna damdo indin te po ruam man na tele soirik te po an om chho a amoro chu atak atheng tur chon langa do te po angai mai theya hei general PYD te pon ma kan han la chawani a chu thiang chunin school din hianin nasadakin kongro asuwa rongbol na konga po hianin mitam jok te zirlai no pangtam takte tharau lama school hianin ma an son theina turin ma kan lak puya pathian thu te kan fril thina school a hianin pathian thu dik tele thu thung te kan fril thina chu chon kongro asu me ma no pang te hi in lama hin lo om tlem khop maya abikin zirlai te hi school a hianin an hun tam jok hi an lo mangani chuwang chunin ko han school ngei maya school han kala pathian thu ne na zirtir tu tena an han fril hianin an oi big thina ni achan chu kan no pan lai po han ke ni po hianin zirtir tu te thui kan oi thina ni zirtir tu tena an ti hi chu kan nu le pa tena dik lo do wan riat po hian kan mis ten kan sar ten an ti lo mi kan ti tlat thina khatiang do kha no pangte hianin ngai tu na hi local peng ve a chuwang chon zirtir tu ten pathian thu dik kan lo hril hianin nasadakin an tharau nun le an kal le zel na tura hianin athalam zo in hong anei ani ti kha kan han soi tel le duwa chuwang chon in school din hi a tha ka ti le a he ai tam jok dina nasataka ko hran pona kalpui hi ke chuan ka thlop tlat ani ti kha kan han soi du ani alom ome chuan ani le school ma son zel na turin ro man ru ge mo iril ru plan inei angte min shil theyem ni hei china kan soi tong khanin kan school building hi district board zom takpon miss sak that pui dan tur kong min han zon sak chho me kania school hi kan sa tha chho the ani chon tuna hianin high school ba ka higher hin arts stream chawma school building thazok kan nei phei chuan science te commerce te po hi la hon thei ania chung te po chu mitla aron lang war maya tin hostel te po hi boys and girls hostel te han nei te hi cha go me ma achan chu kumtin admission kan hon lai bor vel hian thingtlang lama kan unau ten minon phone na sa thina aizola hianin an fa te school lu tin an han du ve amor chu omna tur mai te an lo nei lowa in han lu adon se an fa no pang tak tak te an ngai tu ve sia kala kan hostel kan nei le nei lo te hi miron zot na sa hle maya chu chon ka ngai tu na ti kal thuya building thazok te kan nei thei phei chuan in hostel te nen kan han kalpuyanga no pang poi hei ai tam jok kan nei thei kan ringa mitla chung te po chu lang war maya chin china ka soi tong khanin science te le commerce te kan hon bel thei phei chuan an school hi changtung takina kalpui thei ni ti hi keimana kalo ngai tu athin ani kha kan han soi tel du ani chuan zona to beratan chuan tun hai a hian hei result thatak tak he te in neya kan lompui hle chawa I hemi chung chang a hian han soi du big te ineyem ye pathian kho ina zara tun nai kumni thuma hian result thada umai kan schoolin kan han nei hi
alom ka tia masabra chuan pathian hena lom thu kan han soi du a pathian ina min mangai wang ania a panina chun kan zirtir tu te hi ka fak dua high school le higher kan zirtir tu te le kan lecture te hi thanne man ngai ema no pangte an mangaya kan soi tawang khan kan zirlai no pangte hi result lama pass thalutuk lo school dang atang ron lu thi eng mozat kan ne ni heng te poi mangai takin kan zirtir tu te hian an lo kuang ku a an thiam lo an hlawa an thiam theina turin extra class te an kalpuya cheng khat ma extra class kan kalpui hianin fee kan lak bel lo ani no pangte hianin ti zon zinga te kan kalpuya tlaya te inrin nia te thai to pin zirtir tu ten thanem ngai takin an kalpuina ra hiania an zirtir tu te zong zong chunga pennet kal tlang hianin lom thu kan han soidua tin kan kal zel na tura po kan zirtir tu ten thanem ngai taka no pangte zirtir hi an tumber ani awang hianin result po hi thatak kan nei thei zel hi kan be se ya in chumi tur chuanin clear tu mi puite pon in tong trai na lama te po mi lo tong trai pui turin kan han som du chewa ti chuanin zona tomna ani iboka thil pakat hanje tel ram ka du chu mi puite he nangen na toite han nei ve ka duwa hei result te pathian khoina zara kan lo nei chho a result thatak tak te kan fa te an mit kan tumna konga hianin Paul Riet pass zolo class 9 admit han tum samang chi te hi awm zo zo seom thei khom maya ke ma tan po tin class 9 han pass zolo class 9 na han beinon mai tura ti laia te na admit sam han tumna khatianga tumna ril ru te po hi kan lo nei thina minon be 2 point om nuala alo seom em thina ko han mi te nar hi seom boxia mara chu pass zolo na na te chu le lama nangma ni pon in fa te han beinon angai po beinon tir mai tur khan kan cha thu chewa ko ran school anian pass me yang tia wanga ron no tum kha le lama chunin ko ran mi te lo na ra seom boxia a seom ka ti thei em helam ko ngai chunin kan school a that theina tur chunin no pangten thiamna tak tak ne na an kal angai boxia chu wang chun result thalo chunga emo pass result nei lo chunga Paul Hanson tirang chi hi chu thei to pin kanin dang ve thina henga po hin ru te pok no tin anu nual mai theya ale pe ka chon ha tiang lampanga hi chuan in tlemin in nor lo te po hi kan han ngen du chawni thlir tu mi puite a reom ve em thina ko ran mi puite lo nar hi mi nari she chi kalo ni boxia so wang chun hemi konga hianin pass na te chuan an mi thei veka moro chu lo tling ta lo te ro chu nangma ni pona in tuar thiam le in din mun tur chu kan thia thiam pui rualin su na ngai han su non le te pohi pathian ten pathian in remalo ruat zoka te point lo ngai te po kha thain ka ria khalai te kha kan han soitel duatin kan han soi le du chu kan school hi a chelowa zirtir tu te hi an chelo ti hi milo riat sak ka duwa tin khayara ngat higher kan lecture te ho phei hi chu MA BA distinction a pass te po hi kan nei nual ani tin high school a kan teacher te po hi BA BA vek an nia experience nga em an nia chu wang chon kan school hi min ron ring tok te u in fact da nan ron da ula thei to pin kan lo chu apuyang an hlotlin ngai po kan ring ti te kha kan han som du bok chewani le kalome chale mai in malak na le in kaldan tlang pui ro pui boka result cha tak tak nei om brenga phuin ni le ti khan zo na te chu kan han zo chawa ti chuanin ato ber han ti tiang clear tu mi pui te hne na han cha du mo han soi du hatiang te kha i nei chan han soi le du pakhat ka nei chu hei kan district board zom tak tele an district shoi tu ta chunga hian lom thu han soi tel le ga duwa hei managing board fel tak kan district hian school and kol na tur hianin kum ni dana hianin member fel tak tak te min ruat sak thina managing board tele kan district shoi tu te hianin kan ko ran school hi min ngai poi mo em
kan mang an le har san na kan to hian hlawa sum le pai lama po hian in thei to pin min tran puya min tuam hlom tak zet ani tin budget te po estimate kan han siama North Mizoram District Board zaum tak point engma kan har san na kan soi hi min lo narangai lowa sum le pai po hian na satakin kumtin min pui thina chuwang chan North Mizoram District Board zaum tak le hroi tu te chunga lom thu kan han soi du ani heng ba ka hian han zetel ram ka du chu hei kan school PG higher secondary school hi pathian Malsawmna kan dong na sa hle maya kan no pang te hi sport thei tak te an oma district level higher secondary school sport meet anga te po hianin boxing anga te po group champion han ni chang te po hi kan nei thina tin thil dang te po hianin lomman thatak tak kan nau te hian non dong thina chunga te boson kan school hi an tilar ve mem thina tin kan school hi kumtin hianin boruak COVID-19 boruak thalo kan nei ma phei ka chuanin excursion te kan nei pui thina Shillong lama te kan local pui to a Guwahati lama te kan kal pui to a tin Mizo historical place sang king lai khochak tlang dung lian cherung len tlang ti te king lai thasiam asano nei na ti te tin ri dir te le mun sang kan school no pang te hi kan lo fan pui thina tin kan ma chopa po hianin phong pui tlang ang chi te le Mizoram mun poimo tak hi chu la tlo pui zel hi kan tum bok ani tin kumtin in kan no pang te hi sport te kan nei pui thina nuam hi an ti ve thei ema chutiang chuanin in ti hlim na sang kan no pang te hi kan nei pui thina tin pathian thulama po hianin kan han soitel du pakhat chu managing board ten en ru manna kan siamin kan no pang te tan hin gospel camping kar khat chung han nei chang te po hi kan nei thina chung chuan kan no pang te na satakin pathian thulama te po hian kan kalpui thina ni tin zirna lam khanin han soi mai kan nei han soi ram ka du chu exam do na phei chuanin staff meeting ten mun taka kan ngai tu chang phei chuan study camp te po hi kan nei pui thina ni extra mai pialama hian class 10 le class 12 zirlai te tan study camp te nen thei to pin thanem ngai takin kan no pang te hi kan camp puin zirna lama man so na an hlotlin ngai theinan ma kan lak pui thina ni tin picnic te po hi kan nei pui thina kan no pang te hi zirna ringot skula an kala ni tin an zir pialama an hoi thaven theina hun te kan siam saka picnic spot te hi kan han buka chung huna te chun ni legin in ti lim na hun te kan neya lim takin hun te po kan mang thina ni ti kha kan han soitel le ram du ani PG Higher Secondary School Principal in hun chatak mai min pe pennet ayo in lom thu kan han soi ni se tin pennet min lo thlir sak thin tu te min lo hlut sak zel turin kan karon yen boka che u